Cianté la bona man. L ultim di dl ann ie n di particuler per i mutons dla valeda. Ajache i va de n valguni da cësa a cësa a ti mbincé ala jënt tla cëses n bon ann nuef, ciantan la ciantia Bondì bon ann. Bondì bon ann, alegre y sani, cun grazia y fertuna dl tëmp y dl ann. Ve mbincen bon ann, cun grazia y sanità y cun manco picià ina bona man a nëus. Ma bravi, ma ce boni che sëis de cianté. Nëus on tlo chisc trëi bloc mutons che ie unì a mbincé a cianté la bona man. Sëis'a bel jit dut l damesdì ncuei a cianté? Sci, nëus on pië via da mesa la 9 da duman y on fat belau duta la cëses. Abinëis'a la jënt a cësa ulache jëis a ulëi mbincé oder ie pa n grum demez? Ma l ie bën meistens la jënt ie a cësa, però datrai muesson ënghe aspieté y pon gal ingion weiter. Ce ve vën pa scincà? Ce ve scinca pa la jënt? Giauloni y ciocolade y scioldi. Do avëi ciantà, giapa i mutons de pitla scincundes da chëi che sta te cësa. La ciculates y roba dëucia se mëti pitli pona cun legrëza te si carnieres o tasces, y sce i à n pue' de fertuna, giapi monce vel scioldo. Dai parënc giapi povester nce velch de plu. Datrai monce de bela gran scincundes. Ëi ueves an vëdi ed autl ie nasciù Gesù. Mit einer Bitte stehe ich hier, für die Weltmission bin ich Kassier. Die Not ist groß in aller Welt, der Hunger quält, es fehlt das Geld, um Kirchen zu errichten, die von Gott berichten. Mach auf dein Herz, hilf kräftig mit, im Namen Christi stell ich diese Bitt. Prëi bel na ufierta per la miscions. Ai 6 de gené, n Santa Guania, va jëuni furni su da trëi rëisc da cësa a cësa a cianté la ciantia dla stëila, se damandan na ufierta per la miscions. I trëi rëisc, Caspier, Marcion y Bolser, ti dona crëida y n cëns per jì a sciumenté. Carnescià Seniores. L Carnescià à perdrët radises cristianes y ie tl tëmp dan la Cuarëisma. L Carnescià mët man cun la juevia grassa y fina n merdi de Carnescià. L Carnescià ie daniëura nce na ucajion per fé festa. Ma ala festes univa da Nadel, univa ganz n grum, chël ie bel, y iló vën ungefähr n 110, 120, datrai de manco, vën a dì coche l se porta pro, no? Y nce la grupa di seniores de Santa Cristina se anconta gën per sté n pue' adum, se la ciaculé, balé y se la rì. Da Carnescià ie coche mei, ncuei ie juevia grassa y po vën n pue' de manco, ajache l ie datrai nëines y laves che va a cialé mo i nepoc, coche i va cun la mascra, mascrei, y po, y sce no vën n grum de jënt, y on legrëza sce vën n grum. Ntan la sëira se lascion pa for inò tumé ite velch per ralegré la cumpania. pessà y pessà zeche muessen tumé ite, y po mi fej chësc cësc, n bel gran cësc plën de mandarini, y n fova 139, y bera Max à genau dit 138, y chël ie ugual plu daujin, y fova tei che dijova 300, 400 segor, y tei che dijova mé 50, l ie pa ganz interessant, jo, che un à la mesura, y po chël à pa na drëta legrëza se l purté a cësa. Ncuei jobia grassa iel pa n bel di, aruvé lo la gloria pa jì, anda beta a me tussà, e jì te jussà, a me Te Gherdëina iel tradizion che n juebia grassa vëniel cujinà na panicia cun cërn sfumieda laite. N mët sëura bela benëura chësta jopa, che n muessa lascé sun fuech per n valgun n'ëura. Oh, i va pa sën da st'ëura. Oh, bondì Beta, bondì, bondì, bondì. Vëniel tu a me crì? Sci, ma te crì, i se mé sëula ncuei. Ah sci, che i ie duc zamò te fën ncuei. Oh, ma tu, ma n'ëssela nia n pue' de lat de cëura, ses, chi mutons, ma chëi à tan na gran tos, i for dal tisel, y l lat de cëura, ie diche che l fej bën bobon. Sci, sci, chël te deje. Gën, gën, jon via. Tu, ma ce bon tof che t'es tot, ce fes purdrët ncuei? Ncuei é fat la panicia, l ie po juebia grassa. Oh, juebia grassa y panicia, ma ce bona, ma chëla me sà pa bën. Oh, ma vester che é pa bën n pue' fam ënghe. Jon nant a mëujer, pona no te ne nda ier, Toni. Ie vëni pea, sci, ie vëni pea. Mutons, l'aria ie nëta, unite. La cuega muessa pa tresora vardé si panicia, ajache l s'à mo mantenì nchin a ncuei cundì la usanza de jì a rubé l'ola. Oh, chësta ie la. Ma ce bon. Chësta tlo, so, ma tlo sons fat lass. Jon, jon, jon. Jon. Jon debota. Ulà iela pa? Chëla ie jita te stala. Stala? Plan. Ok. Plu da giut fovel n pue' plu saurì ruvé ite a scundon tla cëses da paur. Y te n mumënt che la cuega ne abadova nia, se tol l'ola y se mucé nzaul al segur a se maië la bona panicia. Ma, oh, ma chësta cëla pa ca da bona. Ie se da rì so, la sciadon ie pea. Ma ce bon. Oh. Boniscima. Ma foss mo bon n got vin. Ma no, chël foss bon. Ma ce zeche de bon. Boniscimo. Boniscima, me son cialescia. Sënti, l'ons fata, eh? Ca da ma ce bona. Ma sa mat. T'aie bën dit che Beta sà da cujiné. Oh, ma Beta ie la miëura cuega. Ce zeche de bon. Dut gra. Oh, ma chësc ie pa gën, chësc lat. Sci. Ie me tone sënt dent ier de jopa. Da ier, oh, ma ce bon, ma chël me cunforta propi sën, eh. Y po me tò ite n bel toch de cërn. Bën, ma ce bon. La panicia! Chi m'à pa rubà l'ola? Ostro de maures! Ma diaune, muli, ma sciabine, ma ie jon laite, chi ie pa mé stait a me tò l'ola? Ma chi sarà? Te dije, sciabine! Ie jon laite, chi saral pa mé stat? Te dije. Ostro de muli, sciabine! Dije, chi va dì? Pu bon n pue' ce me n'ai bën mo lascià. N po siti dent ier a Tone. Rati mala pa n pue', ma ier. De gra, ma pudëssa pa nce unì cun i mutons, sest che i à nce tana gran fam. Sci, sci, fem nce unì che i va die nia assé per duc. De gra. Ma ënghe unide, che giatëis nce vo n taier, Beta ie tan valënta che ve n dà nce a vo un. Ncuei jobia grassa iel pa n bel di, a ruvé lo la meurie pa jì. Anda Beta à metù sëura, ie jita justada a mangé la cëura. La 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 la. Na viva, na viva, ulonsa mo fé. Na viva, na viva, ulonsa mo fé. Viva! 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 L'auril, l'auril, l'auril ie bel passà, venëi, venëi, venëi va pra jocà. Cun duc i biei culëures, i prei, i lans da flëures, te ciamp y te vezon, iel bel adretario. Cianté l bel mei. A Santa Cristina se baratel da gnëura ju trëi lies che va a cianté l bel mei. La mujiga, l cor de dlieja y l cor di ëi. Davia che chësta usanza ne taca nia plu adum cun l jì a fé l saudé, ma cun l arjonjer dla majera età, ne n iel sën nia mé plu na festa per i jëuni mutons. Nëus son ncuei tlo che jon a Helau, sabel a mantenì la tradizion, ënghe che sudon inò duc. Al didancuei fejel pea nce la mutans dl medemo ann. Y chëst ann ie ënghe grad n pue' na première, che va duc Gherdëina l medemo di a Helau, magari se ancunteron ënghe, y se scialdi bel. Purempò ne n iel-les nia furnides coche i jëuni, ma les se ciola pintes ntëur al brac. Y dijon: Bewahre uns vor Unfall und schenke uns stets eine glückliche Heimkehr. N l di de Sant Ujep Laurant, ai 1 de mei, vëniel do la Santa Mëssa benedì sun plaza i auti y i motores per i stravardé da desgrazies sun streda y ntan l lëur. Carateristich dla vita da zacàn fovel ntlëuta la pruzescions de dlieja, dla Dumënia dai Andli y de Sacro Cuer de Gesù ti mëns de mei y juni. Pra la pruzescions vëniel sambën nce purtà la statues y destudà fuech si sant protetëur, San Flurian. I jëuni, l pitl y l gran valon. l Sacr Cuer de Gesù, i uemes dl cor Saslonch, l preve porta l Santissimo sota l celëur y la mujiga sona ntan la pruzescion. La majera mpurtanza pra la pruzescions à sambën l prië cun gran devozion, fede y crëta. Pra i sculeies va la pitla mutans dla prima Santa Cumunion furnides a blanch. N lunesc iel bele dala 5 da duman truep marcadënc che vën n pert nce da dalonc caprò, de ndut ntëurn 120, che mët su si stonc per l marcià tl zënter d'Urtijëi. Dala 7 da duman inant vën bel plan adalerch nce la jënt, y nchin mesdì se mplenësc l marcià cun tan na gran vivanda y tan na gran fola che n se stënta belau a passé danterora. L marcià de Segra Sacun ie deventà sciche na festa naziunela de Gherdëina. Na vela tradizion tlo te Gherdëina, che i nones dà ai fioces y ala fioces na gialina o n liever. La gialines ie na pasta d'alvà, na pasta dëucia, rica, cun ueves laite, vanile, zucher, limon, scorza de limon, y ënghe n scius de rum va metù ite, che l dà na bona sëur, y la farina blancia à duc l plu gën. L ie mé fun tei cun ënghe na variante, cun farina de Dinkelmehl oder integrale. Ses se ce di che ie ncuei? Pobestr l di d'Unisant. Vëira. Po ses ënghe chi che te vën ncuei a crì? La nona. Vëira. Forza. Hoi! Oh, hoi, Lea! Co vala? Bona. Bona? Sest te che ncuei iel Unisant? Sci. Y sest te bel ce che te porte? La gialina. Sci. Danke. Mua. Portest la gialina ënghe cun mi? N toch. Ai 11 de nuvëmber vëniel festejà San Martin, y per lecurdé l sant va i mëndri dla scolina ciantan tres l luech cun lintiernes. Aldò dla lijënda fova San Martin de Tours stat n saudé, che, ntan na nuet frëida, t'iova dunà mez de si mantel a n pëtler. Plu terz dëssa pona chel bel di vester cumparì te si suenn. San Martin ie stat vëscul a Tours, tla Franzia, y ie unì declarà sant per si bona operes de bën che l à fat ntan si vita. San Martin, fon saudé. Y chël à judà al puer pëtler. Y perchël fajons uni ann la defileda dla lintiernes n lecurdanza de San Martin. San Miculau. Ai 5 de dezëmber, danter ëures, scumëncia San Miculau a jì da cësa a cësa, cumpanià da angiuli y dal fant, per jieti purté de pitla scincundes ai mutons y per i craunië di vere dache i ne ëssa nia drë ulgà. Vën cunfertëisses ënghe a San Miculau? Sci. Suvënz va nce pea un o de plu malans. Sia lodato Gesù Cristo. Sempre sia lodato. Uel pa zachei tenì l fust? Jo. Ganz de biei. Aha. Dei da tenì l fust. Tu es da tenì cun doi mans, che ie n pue' pesant. Tlo vëiji ënghe che ti es bona a scola, ti es drët la zitënta. Tu, brava. Tu ves tla scolina? Sci. Sà pa bel? Sci. Chël ie drët. Sà pa ënghe a ti tan bel a cianté? Sci. Sciche a tati, chël ie ënghe n bon de cianté che tu. Lasst uns froh und munter sein und uns recht von Herzen freuen. Lustig, lustig, tralalala. Heut ist Nikolausabend da. Heut ist Nikolausabend da. Ma bravi. Giulia, ti sà ënghe ganz bel, tu. Duc bel, cianta n pue' te familia. Purtà zeche. Posse ënghe dì na cossa? Ma chël sci. Sofia me ciufa ënghe datrai. Ah, Sofia ciufa ënghe datrai. Sci. Tu, tlo ie bën n gran cësc de roba. Sota si gran mantel cuecen de uluch àl sëura na cuta blancia y tla man tëniel n fust d'or. L ie de plu lies dl luech che se pieta d'unì n cësa a fé l San Miculau. Muessa la pusté danora y per chësc servisc se damandeles na pitla dunfierta. Im Namen des Vaters, des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Amen. Bela chiazla nëiv. Tl Eccanort. Ai ciantarins y musicontri, che cun si cianti ati mbincia fertuna a chëi che ti scota su, ti vëniel dat per chël scioldi, roba dëucia y velch da bever. Al didancuei iel dantaldut la lies che tën su chësta tradizion. Y se tira ite nsci n pue' de zeche tres la dunfiertes che ti vën dates. O cie zeche de bel, y uni cuer se gëura sën iel to Nadel. Bel che cianta.